kita mau unboxing buku mini Sanrio. Ada buku My Melody, Kucing, Cinnamon Roll, sama Kuromi. Ayo kita buka. Ayo. Ayo kita buka. Wow. Wah. Banyak banget ada ini. Wah, ada kucing. Ada Cinnamon Roll, Kuromi. Pampurin. Ya. Ada ini juga warnanya. Ada banyak. Coba dia. Ada banyak loh di masing-masing. Oke guys, kita mau buka gambar kucing. Ayo guys, kita buka. Bukanya bagian mana? Wow, udah ketemu bagian belakang sini. Box surat. Dia buka. Wah, kok lepas? Kita coba lihat, kita buka yuk. Kita lihat isinya ada kertasnya. Wow, kertasnya mini-mini. Nih guys, kertasnya mini-mini juga. Sama ya? Ini bisa diginin ya guys. Nih di. Wah, ada tempat